Mungkin bapak-bapak sudah lihat di YouTube sapadiah-padiah penderitaan awak pak. Alun sapadiah penderitaan karambie le. Kalau di Piaman banyak nak karambie kau. Tinggi-tinggi itu. Nyo ndak mau memanjek tu, baru sana nyo suruh. Setinggi itu baru manjek karambie, ya kan? Banyak orang menonton di bawah. Kok nyo balian baju ke dia? Kok tilanjang sebaru tu kata. Nak mengumpul karambie nyo be kok. Ya kan? Karambie itu bapak-bapak itu asalnya arai babungkus jo kalupa. Arai itu nam pencetak kue bainai itu pak. Batuka siang jo malam baganti hujan jo panih kalupa pacah arai keluar. Kalau tiba angin kancang badarai arai ko ke bawah, ndak sampai jadi mumbang. Nan mumbang ko indak lo sadonyo jadi karambie do. Tiba tupai jatuh ketek badan. Kalau sampai badan jadi karambie, masak bedo mudo susah. Sampai di Batam kau mau cari pak, banyak orang menjual air karambie mudo. Antah nama nan banyak kini diambil orang karambie masak jo karambie mudo. Orang memanjek karambie kau pak, ndak ada nambah terati dah. Ya kan? Kecil orang Piaman nyolanyau je. Batangnya panjek, palapahnya kaduduai nyo piuh tampuak kakidanya geliang badan kesuuk balambin tiba di bawah. Dah, ada orang Piaman kau mau menurunkan karambie jo tali tu pak. Muju karambie tu lewat sabui. Kalau ndak ada sabuinya langsung pecah tiba di bawah. Itu pikir pak, selama kau, bahaman kau karambie kau buat sabui. Kerana orang yang kamu ambil, kau ndak terhati. Ya kan, Allah lah tahu tu. Nyolapuk on segala. Kok tiba di tanah kareh tak kulibak kulit dan tabah tiba di luluak gaca tabanam badan ke bawah. Lain ada maduhnya, ndaknya diam sesabar saja pak. Lainnya keluar orang dari luluak gaca tu, lain. Tapi tiba di luarnya sulo jo basi runciang. Sulo namanya. Itu berasal dari bahasa Arab. Yaslan nara. Hanya jadian saya bahasa Piaman orang Piaman lain. Sulo. Yaslan naral kubra. Di sulo napi neraka ke orang nan neraka tu. Ya kan? Bahasa Piaman ko pak banyak berasal dari bahasa Arab. Jo bahasa Inggris. Sebab itu negarinya tapi lawi. Come here kecil orang Inggris. Come here kecil orang Piaman. Kan mirip tu. Sikin kecil orang Arab. Sakin kecil orang Piaman. Sakin tu pisau. Nah, sudahnya sulo di orang tinggal tampuruang seleh. Di bawah badan naik ke rumah. Laharok lo karambie ko kadiawetkan. Kironya ndak dapat selempang padi batuang dibalah keparaku, ndak dapat berkanda hati kanda Allah nan balaku. Di bawah badan kalapu dirambah cuma toladiang. Kapiang dua badannya. Lihat doma duanya. Ndaknya sabar. Allah selesai penderitaannya alun. Lata sanda lo di dapur tu kukuran sudah berkiki. Kok kukuran biasa ndak ada. Jo motor listrik nyo putar. Sawalun tatampuruang ndak nyantian. Allah selesai alun lah. Tak jarang tungku batu tigo basilang kayu di bawahnya. Di sinan napi mangkoi duit. Nyo rameh-rameh di orang jo ayange. Lain maduhnya ndak nyo diam. Lah jadi santan nyuangean di orang ditungku balik. Idui api di bawah. Baitu awak manggalaga nyo masuk alado beraka padia. Nyo tambah lang kue. Nyo tambah sepade. Nyo tambah ruku-ruku. Nyo agia daun salam. Nyo agia asam kan? Kandi nyo agia marica. Ko apa ndak tanggung apa lonjak lontong itu menahan sakit. Tapi santan karambie itu sahabat.
Biko dimasuk orang dagiang ke dalam lah, ikan. Lah harumnya, lah ada aromanya. Bertanya tetangga soalah ke ibu nama masak ko. Ibu masak bu kalio dagiang. Laita sabui kerambi. Indak ba. Inyo nama rasai saja dari arai, ndak ada namanya disabui orang. Dia pak jadi pengurus masjid, jadi suami. Nyok kalau jadi pengurus masjid, kupeknya dari masyarakat apa pak? Kalau awak jadi suami dan mau pe awak istri sabar saya. Tiru kerambi itu. Ya kan? Bagaimanapun kita berbuat kebaikan, tidak semuanya orang akan memberikan A+ kepada kita. Banyak je orang nan mau pe. Itulah kehidupan.